Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Atau na ureuëng kheun, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Allah neujanji, "Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét." Meunyoe hana Nabi Muhammad, ka teuntée hana donya nyoe. Ban hana donya, hana asoe donya. Geutanyoe nyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana donya, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan nyang luar biasa, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée yoh gohlom na geutanyoe jameun. Hantom peureunah tapeugah bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi dari seukian le umat-umat lam donya nyoe, Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Berarti geutanyoe nyoe teumasok umat nyang pilihan. Saban lagée geutanyoe hantom peureunah talakée bak Allah beugeupeugét keu ureuëng Aceh, beugeupeulahé lam bumoe Aceh. Hantom talakée. Tapi Allah geupiléh geutanyoe lahé lam bumoe Aceh dan geupeugét geutanyoe jeuet keu ureuëng Aceh. Aci tapike malam nyoe taduek tareunung, andai kata tanyoe lahé di Amerika, andai kata geutanyoe lahé di Israel malam nyoe, tanyoe di Israel lahé, peue buet teuh? Teumike yue keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon deungon taprang Palestina, kadang lheueh peue buet teuh. Maka gara-gara lahé lam bumoe Aceh, lahé jeuet keu ureuëng Aceh nyang mayoritas umat Islam. Maka malam nyoe ci neueu malam-malam Jumat, taduek ramé-ramé tujuan lom taibadat. Maka nyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Óh lheueh nibak nyan, gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, meutapatéh teuh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Amantu billah, amantu bir rasul. Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, nyan iman. Nyan keuh nyan rukon iman. Untuk keuseumpurna rukon iman teuh patéh malaikat macam-macam lom kan. Tapi patéh keu Allah, patéh keu Nabi ka na iman. Nyan geuboh nan nikmat iman. Alheuh nyan tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Nyan keuh nyan nikmat Islam. Nyan dudoe barô geusangkot nikmat laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tameusapat-sapat keunoe. Ci neukalon lam kawan nyang hana umu kon ka hana geujak lé. Óh lheueh geubi nikmat umu, geubi nikmat sehat. Malam nyoe na nyang na umu tapi hana sehat, hanjeuet teubiet i rumoh. Nya, óh lheueh nyan, na nyang lheueh geubi nikmat umu, geubi nikmat sehat, hana geubi nikmat keuseumpatan. Maka tatanyong singoh nan teubiet beuklam bak dakwah, hana, pakon? Peue hana sehat? Sehat. Man peue jeuet hana neujak? Hana keuseumpatan. Meunyoe meunan nyoe malam nyoe meusapat mandum nikmat geubi lé Allah. Nyan. Maka, óh lheueh nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem, saban sabe, hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe nyang hana mungkin taseubut sidroe demi sidroe malam nyoe, nyang na bak teumpat geutanyoe nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya, dan yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh tokoh masyarakat, juga penghormatan lôn tuan kepada panitia dakwah dan seluruh jajarannya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Bék lé nyoe malam nyoe ka siap deungoe dakwah. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Man cara peuseungab bak droeneuh. Ya, nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon diek neubi diek. Nyang watée neubi diek ngon neubi dot han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana maté. Ha, bukai lé. Nyoe niet geutanyoe tateubiet malam nyoe keunoe tajak deungoe dakwah, ya. Ha, tanyoe deungoe dakwah meunoe ci neukalon. Tanyoe deungoe dakwah malam nyoe lagée ureuëng kira péng. Meusi sidroe ureuëng geukira-kira péng, péng mandum-mandum that jai péng. Teungoh kira-kira péng na amplop lam kawan péng, atau keureutah lam kawan péng. Nyan peue tapinah péng tacok amplop, peue tapinah amplop tacok péng? Pinah amplop cok péng, eh? Nyang hinan ka meusi carông nyoe. Bék sampai pinah péng cok amplop. Ya kan? Tapinah amplop cok péng. Meunyoe meunan tanyoe deungoe dakwah, teuh tadeungoe na gét-gét-gét dakwah, sikrek hana gét lam kawan. Hana gét meunurot geutanyoe, kadang meunoe hana teuntée. Na ureuëng peugah keu meunoe teuh tadeungoe dakwah. "Hai Teungku, ilôn meunyoe ata droeneuh peugah, hai ilôn lam ulée Teungku." Hana peureulée beu ilôn pih, kadang hana teuntée paih that ulée nyoe. Jadi, meunyoe teukeudi na nyang hana gét, nyang hana gét nyan tapinah, nyang gét tacok. Bék sampai ban ta-eu amplop lam kawan péng, mandum-mandum péng-péng takira amplop. Sipak péng-péng aju amplop-amplop. Nyan meuhi pungo that keudéh. Nan deungoe? Ha, watée tadeungoe na sikrek hana gét, hana gét nyan ka keuh tapinah, tacok nyang gét. Teuma tanyoe jak bak dakwah, aci deungoe lé, bék karu ya, keuneuk peurunoe ma keu siat. Tanyoe jak bak dakwah meunoe, ya kan? Saban sidroe ureuëng sakét patah. Ureuëng patah geubeudôh geujak bak dukon, dukon patah. Atau tajak bak dokto, bai eu lé dukon, tanyoe ka patah, tuleueng ka isée sikrek saho. Ibeudôh dukon, itarek, brak itarek, sakét that-that. Na beungéh teuh keu ureuëng tarek, eh? Beungéh. Pakon beungéh teuh keu dokto, ci seumiké siat. Pakon beungéh teuh keu dukon nyan? Tanyoe sakét. Meunyoe tanyoe sakét, keu ureuëng peuubat beungéh teuh. Padahai ureuëng peuubat nyan tujuan tanyoe beupuléh, beugét teuh, beuseumpurna, teuh tajak bak capiek. Tapi beungéh teuh keu ureuëng peupuléh nyan, ureuëng peuubat. Pakon tanyoe sakét. Meunyoe tanyoe hana sakét, na beungéh teuh keu ureuëng peuubat? Hana. Meunyoe meunan teuh tadakwah, na ureuëng beungéh keu teungku dakwah nyang peugah. Keu teungku, hana musti dakwah. Até teungku geupeugah nyang gét, beungéh keu teungku nyan. Meunyoe meunan ureuëng nyan teungoh sakét. Meunyoe gobnyan hana sakét, na beungéh? Hana. Nya meunan. Jadi tanyoe malam nyoe nyang trok keunoe, bék lé nan deungoe, ya. Seubab nyoe teugantung bak niet geutanyoe, niet teuh ho. Ureuëng jak bak dakwah nyoe walau ka geujak bak dakwah, hana mandum niet geusaboh jak deungoe dakwah, hana. Di ureuëng meukat, geujak bak dakwah niet jak meukat, ya. Na ureuëng tageujak bak dakwah, nyoe hana sibak tanyoe ipusong, meunyoe idéh darat. Na ureuëng tageujak bak dakwah, tageuwoe dakwah gadôh honda. Meunyoe meunan na pancuri lam kawan dakwah. Jadi bék tapeusalah dakwah. Lagée ureuëng kheun kan, "Oh, peue teungku, teungku bak dayah, peue awak bak dayah, ureuëng paléh. Ya, teungku-teungku dayah paléh." Oh, kon. Kon teungku dayah paléh, kon teungku dayah paléh. Nyang beutôi ureuëng paléh ka geujak u dayah. Dayah peue salah? Dayah hana salah, nyang salah ureuëng jak. Meunyoe ureuëng bak dayah salah, sebenarnya wajar. Itu oleh ureuëng peue wajar, teungku-teungku salah wajar? Kon. Dayah nyoe lagée rumoh sakét di Banda Aceh, rumoh sakét Zainal Abidin. Rumoh sakét Zainal Abidin peue rumoh sakét laén? Nan teupeue? Na rumoh sakét jiwa di Banda Aceh. Ka ureuëng pungo trok mandum. Eunteuk neujak keunan peue salah rumoh sakét, peue salah ureuëng pungo? Ureuëng pungo geujak jak rumoh sakét. Bék tajak kheun salah rumoh sakét, rumoh sakét paléh keu mandum hana nyang paih inoe rumoh sakét nyoe mandum pungo. Ureuëng pungo cit jak keunan watée ka puléh jak woe. Hana mungken ureuëng-ureuëng seuhat jak jak keunan jak peupungo-pungo droe. Nyo? Bak dayah ci neukalon. Aneuëk geutanyoe i rumoh limong. Limong droe aneuëk tanyoe i rumoh nyan saboh ma, saboh yah, saboh po brek teubiet. Ka saboh po brek. Tapi ci neukalon teuk, limong awaknyan di rumoh, limong macam pikeran. Limong macam pikeran, saboh ilakée moto remot, saboh ilakée moto bit-bit. Saboh ilakée beudé atom, saboh ilakée AK-47. Ulée yah teubiet asab. Mai han ék geuseumiké. Di mai, han ék geuseumiké lé mai. Nyang padahai mai tukang peulahé. Geubeudôh geujak jok bak teungku. Geupeugah bak teungku, "Ilong meulong, han ék lôn pike lé teungku. Neuseumeubeuet lé droeneuh teungku siat. Untông na geutuwoe teungku, meudroeneuh nyang peulahé han ék neupike, bak kée neujak pike." Maka teutrok u dayah nyan macam-macam. Pancuri trok u dayah, awak piep narkoba jak u dayah. Aneuëk nyang cukup brat batat meuma ngon yah nyang ék geupike lé geujak jok bak dayah. Maka teuh keunan hana teuntée gét mandum. Di teungku cit tujuan geupeugét, tapi teutrok keunan han item gét ladôm. Ya, maka bék tapeusalah dayah. Ka? Geutanyoe jak bak dayah, bak dakwah malam nyoe, ci neudeungoe, nyoe teugantung niet geutanyoe. Sidroe aneuëk miet muda teungku ijak u Arab. Nan deungoe keunan? Aneuëk muda jak u Arab. Bék ilée lôn tatanyong kan ureuëng jak u Arab. Gét Arab peue han? Arab gét, ureuëng jak nyang pikeran teuh. Sidroe aneuëk miet muda jak u Arab, tinggai di Arab 3 buleuen. 3 buleuen di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika gét. Ék na teubayang neuh keu Amerika gét. Cit takalon lé, nyoe kalon teumpat. Sidroe ulama geujak u Amerika, 3 buleuen di Amerika. Aneuëk muda bunoe 3 buleuen di Arab. Meuwoe teuk, watée woe meusigoe saboh kapai. Rupanya trok bak bandara duek-duek peugah haba. Aneuëk muda nyoe ituri ulama nyan. Ijak jak peugah bak ulama, "Abu," basa Aceh, "na lôn." "Pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika." Nyan Abu di Amerika geuwoe. "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab." Meuthang keu gét that jih nyan. Rupanya watée ipeugah woe di Arab, "Lôn tuan woe di Arab, Abu." Iceurita lé aneuëk muda nyan, bék karu nyan. Ai. Oi. Ikeudeh bak tuasan keudeh kadang lé. Bak lé tuasan, hum. Ka, ikheun lé aneuëk muda nyan, "Abu, di Arab Abu kan? Aneh Abu, pakon? Eunteuk tadeungoe Arab nyan ekstrem di Arab." Ekstrem. Na muphom ekstrem? Ka nyang pajoh-pajoh ngon canca nyan es krim. Di Arab nyan ekstrem. Jadi ekstrem di Arab ngeuri yo teuh. Pakon ya? Sebab di Arab nyan na huköm ceumeucue koh jaroe. Ikoh jaroe di daerah Jeddah, daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi dikeue meuseujid nyan teuh uroe Hameh, bék salah lôn tuan, ipeugét tenda lagée nyan. Lagée nyoe ipeugét taru. Jadi lôn tuan na pernah trok keunan malam tiga, ka malam lôn kalon mantong tinggai tenda nyan. Malam meuseujid igunci nyan, igunci meuseujid. Lôn kalon na ureuëng geuseumayang bak jalan geuseumayang, geuleueng tika nyan bak jalan ju, ureuëng geujak ngon moto geupeuhah pintoe moto inan ju geuseumayang. Lôn kalon. Ilôn lôn jak teukeunan bak meuseujid nyan, lôn kalon rupanya igunci mandum. Ya. Rupanya di meuseujid nyan, nan meuseujid nyan Masjid Kisas. Masjid Kisas, Masjid Kisas artinya bak ikoh-koh takue ureuëng inan, ikoh jaroe. Jadi watée ikoh jaroe, pancuri, pancuri ikoh jaroe, ipeuék aju lagée ateueh panggong, icok pancuri, itarek aju, ipeuduek ateueh meja, imat sidroe, imat jaroe meunoe likot, itarek aju jaroe, icok lé algojo, icok parang, buam, icok peudeueng, ikoh. Ikoh jaroe. Dan ureuëng Arab geuba aneuëk geuh lam ubit-ubit jak peunonton nyan. Secara hukum internasional, nyan melanggar HAM. Ya kan? Nyan ka melanggar HAM. Koh jaroe ureuëng melanggar HAM, kan? Sebab na ureuëng nyang ikoh takue ju inan tu. Ya, ikoh takue menurut hukuman. Ya, meunan. Nyan melanggar HAM. Tapi HAM melanggar HAM nyan, kafé ipeugah keu geutanyoe ureuëng Islam melanggar HAM meunyoe rhot ateueh kafé. Tapi meunyoe kafé rhot ateueh ureuëng Islam, hana melanggar HAM. Contoh dalam prang, meusi dalam prang neukalon, nyan na hukum internasional, undang-undang prang, nyang pertama rumoh sakét hanjeuet timbak. Rumoh sakét hanjeuet timbak jih. Maka palang merah bebas dalam prang. Peuduek ju palang merah bak bajée, bak rueng plueng ju palang merah, jeuet bantu beurangkasoe. Hanjeuet timbak palang merah. Nyang keudua, hanjeuet timbak aneuëk miet. Aneuëk miet hanjeuet timbak dalam undang-undang prang. Nyang keulhée ureuëng inong, ureuëng inong hanjeuet timbak. Nyang droeneuh ureuëng inong meunyoe beurlaku huköm nyan, jeuet jak-jak, piep-piep rukok uroe lam prang. Hanjeuet timbak ureuëng inong. Aneuëk miet, palang merah, teumasok meunyoe basa tanyoe galon, hanjeuet nyan, hanjeuet timbak galon, sebab keubutuhan minyeuk. Nyan, na undang-undang. Tapi uroe nyoe ipeubuet lé Israel, Israel nyan kafé, didikan Amerika, peukheun sekutu Amerika. Iprang Palestina, watée iprang Palestina, peue nyang na ihambo teungku. Rumoh sakét, bantuan kemanusiaan, palang merah, mandum itimbak, aneuëk miet, ureuëng inong, na meulanggar HAM? Hana. Saban lagée ipoh geutanyoe ureuëng Aceh masa DOM. Dubna jai korban saudara geutanyoe di Pidie. Rumoh geudong menjadi saksi bisu. Kôb jai ipoh ureuëng Aceh dum. Dit na le gadôh ureuëng daerah-daerah kamoe di Manyak Paét, teumasok ureuëng-ureuëng tanyoe ureuëng Pidie dum. Tapi ijak HAM, itanyong bak apa him, geujaweueb hom. Selesai masalah. Nya kan? Bèk lé nyoe talôn peugah. Ka meunyoe kan kuulang lagi. Soe nyang ka selesaikan? Dubna jai maté ureuëng, pat nyang ka selesai? Kan meusaboh hana selesai. Hana kan? Di gampông lôn na ureuëng gadôh sampoe uroe nyoe hana mupat kubu, hana mupat manyét. Ya, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Hana HAM. Hana HAM. Teubai teueng bak apa him geujaweueb hom. Tapi di Arab, ikoh jaroe ureuëng, ipeuleumah bak aneuëk miet. Peunonton, ayah jih geuba aneuëk. Meunyoe bak tanyoe hanjeuet cit nyan. Trauma aneuëk miet. Nyang hanjeuet trauma, troyah jeuet. Awak Arab ipeunonton, watée nonton itanyong lé aneuëk miet, "Ayah, peue tanya, pakon ikoh jaroe ayah?" Geuseuôt lé ayah, "Aneuëk, iceumeucue aneuëk. Ceumeucue koh jaroe." Maka aneuëk Arab manyak kon kayée ceumeucue. Di Arab rhot dompet hana cocok, meusipak-sipak dompet, han icok lé ureuëng. Geuseuôt lé ureuëng nyang jak u Arab, "Ata lôn icok goh." Nyang cok nyan kon awak Arab. Ureuëng laén geujak u Arab geujak ceumeucue. Nya, geuceurita bunoe ureuëng jak u pesantren, jak ceumeucue, kon pesantren salah. Di Arab na ureuëng ipeungeut tanyoe, irampok péng tanyoe, awak Pakistan, awak India. Iba tanyoe di Jabal Rahmah nyan ban troh ieu tanyoe peulom awak barô-barô troh, icok aju surban, ipusok laju lé awak nyan, ipusok laju han tateun, ipusok laju, icok ipoto laju, plak ipoto, dudom ilakée teuk péng, 300.000 ilakée péng. Ipeungeut, irampok tanyoe. Watée trok polisi Arab, iplueng awak nyan, lam lueng ilôn. Lam lueng jimusoh. Sabab ka lheueh ilôn ngon keujadian ikeue ilôn. Nyan neukalon, maka awak Arab hai ceumeucue rot dompet, meusipak-sipak dompet, hai cok lé awak Arab. Pakon yoi manyak kon kana didikan. Bak jalan rot dompet hai cok, bak tanyoe Aceh taboh crak dompet iteumeung suet. Taboh ranté gadoh. Nyang keujeuet CCTV uroe nyoe kon hanya bak rumoh payah tapeuduek, bak punggong payah tapeuduek CCTV. Iteumeung gadoh dompet bak taduek. Ka ikheun lé aneuk muda bunoe ekstrem di Arab, Abu. Nyang ceumeucue ikoh jaroe. Na poh maté dan ureuëng nyang meuzina rajam. Zina na dua macam, na muhsan ghairu muhsan. Zina ureuëng nyang ka lheueh meukawen ngon gohlom meukawen. Na nyang geupoh ngon cambok maté. Na nyang geutanom bak simpang rot. Geucok batée ramé-ramé geulawa maté awak meuzina. Nyang keujeuet ureuëng Arab hai jeuet meuzina di Arab. Watée neuk meuzina, iteubiet u luwa Arab ijak. Ijak u Indonesia keunoe. Nyan, hai meunoe teuk, antek ban ka neueu bak Google na gah awak Arab meuzina, i meuzina i luwa Arab, i dalam Arab hai jeuet. Nyan ureuëng awak nyan, pakon jih ban peuraturan gob beurlaku. Rupanya kheun aneuk muda bunoe Arab ekstrem, Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Ya, kheun aneuk muda bunoe keunan nyang woe bunoe, di Arab, meurumpok ngon Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Pakon aneh? Di Arab nyan na lonte, Abu. Kheun aneuk muda nyan di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu nyan, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Bu, lôn ngon mata ulée kukalon di Arab na lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Padum treb gata di Arab, ya?" "3 buleuen di Arab." "Gata 3 buleuen di Arab, lôn 3 buleuen di Amerika." Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika. Teuma nyang hana sipeue sagai di Amerika, ya. Peue ta, Abu, nyang hana lonte di Amerika. Ilok lam ulée teuh. Amerika hana lonte, ilok lam ulée. Tapi geuseuôt lé Abu di Amerika nyang hana lonte, ya. Hai patéh aneuk muda nyan. Hana, Abu. Geuseuôt lé Abu, hai, lôn 3 buleuen ideh hana tom meurumpok lonte. Na ka deungoe, na ka teukan nyak, peujeuet di Amerika hana lonte? Hana, Abu, seubab ilôn kujak keudeh kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak keudeh kujak seutôt meuseujid, kuseutôt pat nyang na ureuëng Islam. Nyan, ikah kajak u Arab kon Ka'bah kaseutôt, kaseutôt lonte nyang keujeuet nyan meurumpok. Nya, apa artinya? Tergantung seseorang itu pada niat. Innamal a'malu binniyat. Menurut niat. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam nyoe yak mita salah, teutap salah meurumpok. Tapi meunyoe yak mita gét, insya Allah teunuwoe neupuwoe gét. Ya, beuna. Makanya macam-macam. Nyoe kan malam nyoe empat nyoe teupo HP nyoe ka ilok. Nyoe HP nyoe, uroe nyan kan malam nyoe sab ipeuék bak TikTok. Ya, nyang keu bak TikTok nyan, nyan eu teuk meunurot nyan. Ya awak peugah TikTok nyoe geukalon pat nyang lucu, pat nyang bakhe, tang nyang geukoh. Plak peuék. Mi komen di lé ureuëng, watée komen lé ureuëng, kan keu po TikTok i komen, keu kée kheun. Ikheun deuh payam teusuet i. Ha, ipeugah teungku nyang gadôh peugah lucu, kan peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Nyang meunyoe kuyue peugah bak jih, maté mai hanjeuet. Jadi tergantung bak niet masing-masing. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kembali geutanyoe malam nyoe kepada cerita nyang geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka. Ha, nyoe ka siap nyoe. Malam nyoe bék tacerita lé lahé Nabi. Lahé Nabi cit teutap lagée ka barokon. Ha, na peureulée droeneuh ceurita lahé Nabi beuleungkap malam nyoe sigoe? Na, ha, meunyoe peureulée beuleungkap, ci deungoe. Inoe habéh nyoe na awai. Nabi Muhammad aneuk Abdul, mak geuh nyan Siti Ami, nek Abdul Muttal, lahé bak 12 Rabiul, thon gajah, lahé bak sagoe Ka'bah, dudoe neuhijrah, kubu Nabi di tak woe. Nyan soe peugah hana leungkap, eh? Hai trok kubu-kubu ka lheueh tapeugah Madinah pulo. Ha, meunyoe meunan lahé Nabi ka seuring tadeungoe. Tapi pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Aci deungoe. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Lheueh geupeugét donya, donya hina. Maka hubbud dunya ra'sul kha'it. Cinta keu donya nyoe pang ulée keujahatan. Ubena jeuheut-jeuheut nyang paleng brok ureuëng cinta keu donya. Nabi neukheun ad-dunya jiffah. Donya nyoe bangké, nyang seutat-seutat bangké asée. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagée asée. Nyan druban tamsilan Nabi. Brok that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang teuh. Rupanya taeu teuh takreh donya. Donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu eunteuk maté hana manfaat keudeh lam kubu, nyan geuboh nan, tai lheueh maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat tai lheueh maté teuh. HP na manfaat? Nyan donya. HP tai maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teumeulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak nyang pat HP saboh. Kadang pupue lé deh telepon ku. Poh 3 malam, mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai geunan HP iPhone taijok lé aneuk, meugeutelepon dan aneuk i rumoh. Kring geutelepon, ban neueu nombor mak, neujeuet beuet. Neujeuet beuet. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujeuet beuet. Beuma droe teuh pulo ma gob. Peubuet keunoe roh takheun. Tré geutelepon, "Oh hom teungku, ilôn kukab igoe ju ma droe ku geuseuôt." Buka plak taseuôt. Tatanyong bak mak, "Kiban mak?" Geuseuôt lé mak, "Alah aneuk, sijuek that. Lupiah that aneuk, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujeuet kirém poh 3. Roh takheun han kujeuet jak lé mak, poh 3. Geuseuôt lé mak, "Meunyoe han kajeuet jak kah keunoe, kujak lôn keunan jeuet." Bék cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, tai lheueh maté. Sidroe ureuëng geumeukat, nyang i donya peue akhirat geumeukat. Meukat kupi nyang i donya peue akhirat? Donya. Tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan, sidroe ureuëng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk, sidroe ureuëng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagée haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Teuh péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun donya. Sidroe ureuëng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureuëng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureuëng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, kupot u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai pusong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngat ék geupeudatau. Geubeudôh jak peubot pot u. Na manfaat untuk akhirat? Manfaat, keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu taprem. Nyan eu tantang tanyoe Pusong ka hana ba u, tapi muphom ureuëng Pusong bak cara ta u muphom. Nyan abah-abah nyoe raya keutimbangan bak tajim. Ladôm na ureuëng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiep-piep tu ié hana ié. Taneuk peugah malée, sampai abéh dakwah ham deungon jih. Ma awak Pusong muphom that ureuëng. Bukai lé. Trok bak keunan muphom ai dah pergi. Tapuwoe bak sa cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat untuk akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureuëng, "Man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat?" Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Mai tanyong lé ureuëng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niroi pokok jih manfaat untuk akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan? Ka hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugét lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana jiék, hana meumot meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ié keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ié han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang lé Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureuëng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Nyang Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ié laôt. Nya, lagée keuboh ié. Peureuséh lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Meukeuboh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah. Keuboh ié. Dudoe-dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugét Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rhot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk, keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak pruh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe. Alheuh nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rizki, peuteumon, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumon geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucawek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen pah ureueng likot moh. Rupanya imeukawen pih teuh lheueh cre lé gob. Ka lheueh cre lé gob, nyang keu barô isambong lé jih. Rupanya awak sambong pukat putôh gob jih. Pakon? Hinan meutuléh jodoh. Meutuléh raseuki bak Tuhan. Itanyoe di Pidie tinggai, talingkeue laôt nyoe ho pusong meurumpok raseuki. Hinoe geutuléh Tuhan. Igob laén habéh kaya idéh Pidie, itanyoe pusong keunoe item kaya-kaya. Ya, i gob ka Bintang Tujoh meureumpok idéh i Sigli bak ijak sikula. Itanyoe ka keu Teulaga Tujoh. Tujoh cit. Sigoe-goe jeuet lé Bintang Tujoh. Mak puléh sakét ulèe. Ka, meunyoe meunan donya watèe geupeugah Tuhan lagèe nyan. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watèe ka kreueh donya, phon-phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi. Phon-phon geupeutreun keunoe lam donya nan teupeue. Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluk geugleueng Ka'bah lé Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya nyoe. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Alheuh nyan Ka'bah nyan, nyan keuleubehan. Rupanya bak Ka'bah nyan, teuk tapeugah teuk panyang, bupanyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyan watèe geupeugah Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watèe geupeugah Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia pertama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe keu Syawal, 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam, geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Teuka na ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng, nyan teuh dudoe barô hunan geuboh nan Makkah. Makkah, puta Makkah, kota Makkah. Watèe musém masa Nabi Nuh, ie banjir raya. Ie banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watèe lham donya, geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watèe ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geusoe lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah, bak dasar phon, bak dasar droe." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn tupat ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe hana tatupat, takalon u langèt." Kalon u langèt. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt Nabi Ibrahim. Watèe trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugöt. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangon Ka'bah keulayi. Watèe neupeugöt-peugöt Ka'bah nyan, rupanya teungku, watèe peuduek batèe manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watèe nyan, kan ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék teuh ateueh batèe, geugilho teuh batèe nyan. Rupanya watèe geugilho teuh batèe nyan, geucok batèe laén, geususon lé Nabi Ibrahim. Rupanya i batèe nyan ibeudôh nguhieb, ibeudôh. Lagèe pakèk hidrolik batèe. Iék keudroe i batèe nyan. Watèe geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batèe nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah, lam ceuntra ipasoe, lam kuneng nyan keunan. Lagèe lam ceuntra nyan makam Ibrahim. Peue makna makam? Kama berdiri. Makam tempat berdiri, tempat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangon-bangon Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuk batèe nyang bernama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Geukirém batèe Hajar Aswad geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batèe lam syeuruga teungku. Batèe lam syeuruga. Singoh di akhirat batèe nyan geupeulôp lam syeuruga Tuhan. Batèe nyan geuboh mata Tuhan, geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureueng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batèe Hajar Aswad. Buleuen 1 nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watèe lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureueng Aceh Pidie. Ilôn sabe meukleh sidroe ku. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe, Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan na aneuk Abon Arongan. Alah, Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tom deungoe-deungoe Abu Adenan? Ureueng beuet di Labuhan Haji, malém ngon nyan sadup ngon Tumin, meunyoe tanyoe inoe Tumin, nyan saboh glah mungken, sang lhèe awai Abu jéh lom. Lôn kalon bak foto sigoe, abu jih, abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, Tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, watée lôn tuan jak nyan roh ngon aneuk geuh nyan. Ayah Leut di Aceh Selatan. Ya, di Bakongan, aneuk Abu Bakongan. Ayah Leut, hei, hei, aneuk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuk Abu Bakongan. Watée tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek geuh nyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Geuh nyan buku bak jaroe sira geujak, geumeudoa ju, geutarek sabe-sabe lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuleuwet-leuwet lôn, lôn tawaf ngon geuh nyan. I lôn pih cukôp teuharu lôn, aneuk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watée troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. "Teungku," geupeugah bak lôn. "Nyoe lôn, ayah lôn peugah, yah Leut, yah Leut ikheun-kheun." Geutunyok ju keunan, nyan Hajar Aswad nyan, blah rat déh rukon Yamani, berarti siblah rat nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh geupeugah nyan. Nyan, Hajar Aswad timang u Aceh. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar, meunyoe meunan Aceh tanoh, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureuëng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureuëng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na i dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutôt nyang inan ku sakét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi, geutak lé hana beutôi, dub abu-abu hana beutôi, meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awaknyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya neuku nyan Hajar Aswad. Óh watée ka lheueh neubangon, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureuëng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureuëng. Nyang peurtama ureuëng nyang ka udeb, nyang keudua ureuëng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureuëng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Nyoe tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureuëng nyang ka udeb nyang lagée nyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbi yah, gohlom jeuet keu ureuëng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureuëng nyan geuyue hôi lé Nabi, lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awaknyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkot masen, teungoh ibôi pukat, teungoh imeukat kupi. Ipat awaknyan ya Allah bak tuasan teungoh itiek lampu ago ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Ya, ni. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue hôi, Allah nyang peudeungoe. Hôi! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhôi teuk. Itanyoe Pidie peue takheun, meuhôi peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubena Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang gohlom keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang gohlom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubena Ibrahim lam donya. Dan ubena manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Sapiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bunsu, Keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe. Labbaik! Labbaik! Peue ta labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya, ureuëng jak haji ka nyan kheun lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyang geukheun lam moto, "Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah." Nyang geuhôi watée geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Seuôt. Na lôn." Ya, meunan. Maka na ureuëng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt. Geuseuôt. Sigoe leupah u tanoh suci. Na ureuëng dua goe geuseuôt, "Labbaik, labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Dua goe jak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe leupah. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureuëng geuseuôt sabe-sabe, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt, sabe-sabe geujak. Man na ureuëng Aceh, pakon that? Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi neu geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teutroh masa haji, geujak haji, teu umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Oh, oh, oh. Pat tadeungoe, ya. Hai sabe-sabe leupah, ya. Meunyoe keu kaya, kaya ureuëng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureuëng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabe-sabe leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, gobnyan meugeupingkui tan, meugeupula tan, tapi timoh cit. Ya, neukalon sabe-sabe leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureuëng ka teulat geuseuôt. Oh, ka teulat seuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah. Itanyoe umu 70 barô leupah. Watée duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda aja. Teutroh keudeh treun kapai pih peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai göt cit kon hana göt, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka, na ureuëng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudôh meugeuék, iék Iblih, jak dong Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karu nyak, bèk karu nyak. Watée idong Iblih rupanya jih ihôi cit deungon nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watée idong Iblih, ikheun lé Iblih ihôi teuh jih, "Pulan bin Pulen." Rupanya na cit ureuëng seuôt. Oh! Keunoe jak, leupah cit kan? Leupah cit jak u tanoh suci, tapi panggilan Iblih. Maka teuwoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagée biasa mantong, lagée hana meuteupèh ngon haji. Iluweue-luweue puntông. Nyagam. Ék moto, ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji-haji, dum artis-artis leupah haji, api hana perubahan. Nyang inong-inong lagée abah nyan, leupah cit jak u tanoh suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. I tanoh suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe i tanoh suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuéh lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igob ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watée keuneuk woe, barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob, hajah. Itanyong lé gob kiban hajah deh, "Alhamdulillah, kok mangat makanan, kok mangat-mangat ideh." Rupanya geujak keudeh jak meupeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasai hajah. Alah, ya Allah, Tuhanku, kok hebat gah, nong tuah peugah pi bak ka. Teuma ku meudoa keu kah beuleupah, ka meudoa keu lôn beuleupah lom sigoe teuk apa? Untuk hana kheun, ata awai hana pah. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ati ciri, angkat ciri nyoe, nyoe ciri kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab? Jak peuleumah ciri kuneng. Keupeue ya Arab empat lansa dua boh Chevrolet na barang? Maka hajah nyan geubai hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutot-geutot hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet geutot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakek kawat, mong blaih juta kawat. Ha, igoe blah bloe kawat, ipageue lampôh keunoe, pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakek di kawat igoe. Rupanya teudapat salah, bak ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilop. Hai nyoe kon mandum meunyoe taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Puta doa Nabi Ibrahim. Acin deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe Ka'bah. "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureueng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakèe boh kayèe, hana geulakèe abak. Nan deungoe? Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe abak. Nyang keujeuet di Arab na boh hana abak. Di Arab na boh hana abak. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe baru na, kai pula lôn kalon. Ha, ureueng jih kon hana. Boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kôb jai, boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh teuga sakheun, padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek teubaho meunan, hai taba nggu. Arak saboh empang seumén raya, nyang bamba raya boh Taiwan. Padahai bak hana. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Ipusong na ureueng lakèe. Nabi, ya Allah, beuna boh, bèk na bak, nyang keu boh saôk. Ngon boh pukat. Nyang teulat seutôt bak pukat, pane teuma ngon boh pukat dudu rata rumoh, nyang boh leumpông. Boh saôk nyang keu bak bok taga, nyang hana bak. Itanyoe ya Aceh, umbalek doa. Ureueng Aceh le geulakèe, ya Allah, neubi bak, adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak Geurundong Pageue na boh? Hana. Bak Jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureueng Aceh, bak Jaloh, bak tan boh siumu ma. Bak Jato na boh? Hana. Bak Trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh Banda Aceh nyang bak Pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak Banda Aceh na pane, bak kaya kok jai lam Seulawah boh hi. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Bubuet ho laén teumiki droeneuh. Hai teuta-eu na i lam Seulawah boh labu binoe, boh labu tanoh. Teuta-eu nyang pane atai laweueng ya kan? Atai laweueng teuh. Ha, boh pisang tu pane atai laweueng. Ha, meunan. Ka. Putai lé ka ujeuen na. Ha? Toh beulebat. Ka, hana peue, insya Allah, duek ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang mulia. Ya, Ka'bah, ci neueu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia? Masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagèe bak tanyoe lôn kalon ka peugöt lom meuseujid. Ha, tapeugöt ju beulagak tapeugöt. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugöt. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugöt meuseujid apong. Ateueh ie tapeugöt. Tapakèk drom yub. Tapaseueng ie ék geurôi meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, eunteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom? Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang mulia. Nyan, tanoh lheueh peugah Tuhan ubena raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, ci neueu. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa geutanyoe. Nyan, neukalon na tanoh nyang mulia. Dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Alheuh nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam 3 minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku teungku, meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Baroesa keujadian di daerah Teumieng, daerah kamoe keudeh u Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam, dum ureuëng ka habéh dum ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ie baroesa, bak ipereksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka teungku, hana meubulut meubeok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng ka abéh ka na nyang ka lham ka éh takue ie geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek icok lagée sot ju bai buka, hana itamong ie meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung keu la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung keu la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng beurat amalan geutanyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sabab rupanya bak pintoe syeuruga pih kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng teumaté meureumpok keu la ilaha illallah nyang tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunyoe lagée nyan teungku ka keuh kupreh teumaté ukheun." Ya, teuh han meuteumé kheun. Sabab itanyoe maté nyan ka lagée ureuëng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureuëng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureuëng teungoh geuduek-duek bak keudè tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok lewat geuh. Ya cukai-cukai dudoe, oh, hana neubeudôh lé rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, neueu teuk ureuëng teukeujot kan peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Sab, tuam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, cap, aneuk trueng keuh. Akan aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ha keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé geutajai biasa-biasa dong kan. Meunurot biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe arah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, na lagèe aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watèe maté, nyan inan sagai. Watèe maté nyoe, inoe gunci, meunyoe teumeungkheun, ka keu terima kasih. Payah that-that teumeungkheun nyan. Pakon? Na peunyeubab. Rupanya peunyeubab jihalang lé nyang laén. Sampai han teumeungkheun la ilaha illallah. Peue peunyeubab han teumeungkheun la ilaha illallah? Nyang peurtama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureueng durhaka keu ureueng syik, watèe maté payah. Sabab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na ceurita Alaqamah keu ka sang nan lôn peugah ka ceurita Alaqamah. Watèe maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureueng syik, watèe geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan peunyeubab watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah, durhaka keu ureueng syik. Alheuh nyan peue lom peunyeubab hanjeuet kheun la ilaha illallah watèe maté. Nyan teumasok meuupat. Meuupat watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureueng meuupat. Nabi Adam, watèe Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bèk tapajoh-pajoh, bèk taputoe droe bak-bak kayèe nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Kareuna seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagèe nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureueng nyang hamé kalon taseunang gob. Rôh cara ai. Hai eu taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagèe nyan gob. Rupanya imita teuh cara, teuingat di watèe Allah geupeugah han geubi peutoe bak-bak kayèe nyan, ibeudôh Iblih. Imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata, Adam, geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Ék nyoe man?" "Nyoe, Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn, Adam. Nyoe na bak kayèe sibak nyang geutham Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayèe nyoe, gata akan keukal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata keukal." Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam eu, beukapatéh kèe Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam eu, ngak keukal keu deumi Allah, bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagèe Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureueng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keu roh dapatéh. Nyan, ureueng-ureueng meusulet. Lagèe nyoe ék caleg keu meusulet. Beudeumi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureueng meusulet le peubloe nan Tuhan. Teutanyong padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Teutanyong ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudeumi Allah lôn teungku 23 pangkai. Geucok inoe 18. Deumi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagèe nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagèe nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watèe pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe na. Peue hikmah geupeugöt Geupeugét donya, maka na donya ka na tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana tanyoe kan? Na ureuëng peugah, dak bék geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga, meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan, gara-gara pajoh boh khuldi maka na geutanyoe. Nyang keuh rupanya nyan hikmah pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watée treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Meunyoe Pidie mau. Nabi Adam mau sabe-sabe un, un, un. Rab bée 300 thon mau sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon teuingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih jipike tinggai jih lam syeuruga. Jih geupeutreun lé Tuhan. Nyan, peureulée beupeutreun gob, rupanya jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang ka nyan. Bak tapeupeureulée beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe babeh, bék karu eunteuk. Bék eunteuk ban peugah Iblih jak u laôt, ban woe lakoe laôt teuh nyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, Teungku Wahid. Hai, dak meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya ijak u laôt, cit deungoe babeh. Kan jak kawén kot. Kan jak meupukat. Kan jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagaih that informasi bak grup ibagi. Ban saboh laôt jeuem peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah, nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah, laén sineuk mandum ka na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon kok bahaya meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awaknyan i laôt. Neukheun, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupot ngon surée neualét ma neuh. Kongkol lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkot lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkot geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet, peue ta meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuh kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuha. Teubiet su lam babah. Oh. Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang keu imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Oh. Thon keu imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté meuhan. Kèe honda-honda goe pakai. Na teupo kamé. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pih. Dak meudeh malam dakwah keu gika teumalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyang ju lom. Bukai lé peubuet ka keunan keu kaméng jadeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Puta cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Bèk sampai meuramah droe keu hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kala, nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Ijih meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh beunda mulia. Nyan seutôt benda-benda laén mulia. Lagèe tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadèe butho, tapeugöt keu lapék Qur'an, kulét-kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Qur'an lé ureueng, bah icôm poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Qur'an. Ban icôm Qur'an, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rah beugleh, adèe butho, peugöt keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugöt keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayèe geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipèh tambo poh 3. Tangkira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong, "Bang, keupeue poh-poh 3 neupoh kèe?" Beutôi lé ureueng poh sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Qur'an. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong neu ka meuhi. Nyan cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bèk salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok. Ilôn hana TikTok, hana peue na seutôt. Beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumah lé gob, teupeuleumah sa nyang meungon nyan. Rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salap sabe-sabe salap. Sabe-sabe gatai inan. Lôn kalon teuk peungalaman, rupanya meunan ku. Teutajak bak jalan, teuta-eu moto idong. Bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng Teungku taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang keudong Avanza, Fortuner, Pajero, meusapat, CRV, sabe-sabe moto mewah geuidong. Nyan hana peue neuk seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyan neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tu'oh piléh ngon, kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Ya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulèe nyang mawah nyan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, han jeuet ba u rumoh. Nan tu'oh, eh? Na ngon teuteungku, meusi gobnyan teungku jeuet geujeuet baca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, lheueh tabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, Nyoe pat lôn. Neupiep rukok, Teungku? Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok, rukok lé, lheueh piep rukok takheun, Teungku, aci neudeungoe Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah that trép ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abu neudeungoe sigoe, na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that nyoe, Teungku. Boh ci kheun ilée, neudeungoe sigoe. Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi, Teungku. Oh ma, up, up, hôi lé. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bék iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe atawa hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca siratal. Jadi watée talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Soe Teungku, oh, patôt ka na deudeuh meuseujid, ka dok seutôt bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb igoe meuseujid, lôn lampung bieng mantong, krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sebab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagée. Adoh tunyok-tunyok bieng lakée bak Tuhan bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagée nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba u rumoh, na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keunoe, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urusan bék ba-ba u rumoh. Kiban Teungku ngon bék ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka abéh skincare lapan boh tong hai tem putéh. Itanyoe ban meureumpok sika putéh ju, peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih sinong nyan, aléh seupôt mata watée nyan aléh kiban. Itanyoe lagée ka tron Thailand hi. Ijih na meuhibot Malaysia peucut. Ha. Itanyoe hana lagak, meureumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bék ba u rumoh. Bék ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakée jak u rumoh, bak hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh, nyang meunan ju peungeut-peungeut bacut. Bék watée meureumpok agam laén ganteng, teuh ba u rumoh, itanyoe peurumoh teuh tari. Ilakée leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakée leumbôi WA, nyan hana pré chat peurumoh teuh. I-chat ju thap thup thap thup, iceumeuchat. Itanyoe tajak ceumeuchat, oh laén ijih rumoh tanyoe ceumeuchat. Bak iteumeung péh plôk-plôk chat lom. Itanyoe ho bak tuasan tajak laboh bukat, ijih rumoh tanyoe ro. Iteumeung laboh, iteumeung laboh, itiek lampu ago langsong aju, ibahu pukat-pukat dawa beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako ku sakét ngu. Ha, maka nyang ngon model nyan bék ba u rumoh. Putai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagée nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet taba u rumoh, ngon nyang geutapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureueng jeuet tameungon. Nya, neukalon asai ngon mulia, lagée Quran bunoe, mulia kulét leumô meungon ngon nyan. Nya, lagée tanyoe bunoe. Tanyoe na peureulée na neueu ka ureueng icom-com jaroe, na ton eu ureueng watée meurumpok icom jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton eu ureueng lagée icom jaroe lé gob. Ha, soe bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan, ulama-ulama ka meunan taicom jaroe lé gob. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, itanyoe na hawa teuh beulagée. Hawa. Tu'on ami muda, hawa teungku. Meunyoe hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa ibalek-balek jaroe kan. Tameungon ju ngon ureueng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutôi tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek kan. Mam nyoe jaroe tanyoe lam geutiek kan, jaroe kan nyang ka lam geutiek tanyoe, tahu ju. Ya aju, siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan. Siap iteugom jaroe Abu icok. Ibalek-balek jaroe Abu, iteuman jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok aju. Ha? Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhée keunoe nyang silap lam kawan. Itigom jaroe Abu peuet goe balek-balek jaroe tanyoe inan syah. Dua goe cuma cok kan balek. Ali an takheun ju tingat latih mubuet, lheueh nyan ciret han takheun. Cit ka roh icom jaroe-jaroe tanyoe, pakon tameungon ngon ureuëng nyang icom jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakèk. Hana meungon ju mata ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi teutamong polisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan jan sak wai tanyoe lom. Pum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Itanyong lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. Mong kilo barang sajan ni. Rab iramah ke. Alah ku teumeung grup pageue kira aju, kira aju. Lheueh ku grup pageue nyang meusawak ku ina ka kira aju. Tak jai takira, meutakira-kira nyang meuteumé kahet. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju, tak jai kira, meulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taseuôt hai kumira ke, ka kira keudroe ke. Ka? Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Sebab Nabi muli nyan. Ka, nyan ka trok tamong bak ceurita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mi. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuk awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram, ya. Pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram. Lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Baroesa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kop luar biasa. Tapi baroesa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meutapeudaleh teuk ulama, ulama tapeudaleh, tanyoe ka pungo peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé, beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe uroe nyoe meulagu-meulagu ju keurai. Itanyoe beudôh jak teunak teuk ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue tajak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" "Hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram." "Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peue jeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt di Tuhan. Nan teukon geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan ku. Masa Nabi Musa raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" Peue jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja, jih ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban jua nyan lagée meukeuleumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Tanyoe ban sakét, beu tapeuplong bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, peuplong bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na peuplong keudeh ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geutek keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubu teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lom. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak semprot baru na. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma duk. Keuneuk lahé aneuk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Galom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong merupakan manika, galom meurot lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong. Peugét teuh peungumuman." Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugét peungumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, na tom teungoh-teungoh u darat keudeh. Na tom teungoh-teungoh u darat. Neujak u Langsa sigoe-goe. Bék habéh umu neupusong u Langsa nan teupat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada hana peugét lé jeuet. Daripada yue lom keulayi tiga tu, kukok jra tu cit. Ya, nyang mayak-mayak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyan neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Mahot nyang jak tu nyoe. Ka, ini peraturan. Fir'aun lagée nyan peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngat bék meutuboh. Meunyoe meutuboh, rhot manikam lam rahim ureuëng inong jeuet keu aneuk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh teupat. Ubena ureuëng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meutuboh. Tiep malam rata rumoh jak pareksa lé teuntra, hanjeuet na ureuëng agam di rumoh. Nyan ban. Nyang ka mumé-mumé mandum jak pareksa. Nyang gohlom mumé tiep malam jak pareksa rata rumoh jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata tiga-tiga meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumé payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumé bahasa Indonesia, beu bahasa Aceh jih baru paih. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Jeuet ni droeneuh ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik ke a, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, keluar, keluar gitu. Engkah meudeumeng. Nyan jeuet teutat bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, ada apa kan? Hai keluar, keluar gitu oleh ureueng. Pane nyoe keluar, keluar. Sika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meureumpok. Meunyoe bahasa Aceh meureumpok, ék, wateuh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan peugah tré keu talo keu. Ka? Nyan kan? Nyang bahasa Indonesia han meurumpok, tapi bahasa Aceh meurumpok ka. Jak tanyong rata rumoh ju tanyong. Bu, na mumè droeneuh? Hana. Ubena ureueng mumè jak tanyong lom. Nyang mumè-mumè tiep malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuk agam poh maté. Asai lahé aneuk agam jok keu kamoe cok ju peudeueng pruak koh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku mumè rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bèk tamong di rumoh nyan. Hana peue pareksa, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jih pih tai pareksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagèe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh Fir'aun, kon gèt tapoh keudroe teuh." Teuh keuneuk neuk ceukak, meunan kalon aneuk gukôb lagak, kôb tari aneuk geuh, uma han troh até, lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droen. Adak meuroh dup-dup aneuk tanyoe si, meunan ju bak takue. Dia tak gege bak Rohingya keunoe gaya. I laôt kulét, i laôt bèk trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa i laôt han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Iban cara teuma. Han kupoh, iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Maikeue mata dipoh ék tatheun. Iban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Meunyoe iteumeung lé jih ureueng ikoh takue lôn-lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuk macam dum yo teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugöt tong keudeh saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata peuhanyöt keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt teuh tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Peuhanyöt teuh lam ié. Lam krueng hanyöt, ju siap hanyöt. Rupanya iba ju lé ié nangku meusangkot keunoe, meusangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyöt u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju hanyöt. Tinggai geuh lah, ya Allah, dan ku tapeuseulamat, rhot cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misée. Hana iteumeung lé bui, rungkôm lé asée. Peue jeuet keunan lom hanyöt, hanyöt ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Di eu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyöt lam krueng. "Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju." Beudôh teuntra jak cok teuh. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Teuingat Fir'aun. Nyoe peue tong nyoe, peue na soe, peue tong soe. Teuingat Fir'aun, mangat cit beutong soe ju, ngat talawan tong soe kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho-ho, bèk huo laén meurama kèe nyang keuneuk huo. Peue tong na soe, peue tong soe nyoe. Rupanya di tong nyan beudôh teuntra teuh ineuk cok. Bai jak teuntra ineuk cok tong nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh u teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tong nyan, iwét-wét tong nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Nyan, geubeudôh Asiah geujak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék watèe. Nyan, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun. Tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geuceurita meunoe. Fir'aun, Asiah nyoe watée malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakée poh ma ngon yah, ilakée pluek kulét ulée keu mata. Meugeumô teuh, kri geumô, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureuëng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon Asi. Tapi meusimalam han tameurumpok, han tameurumpok. Pakon? Watée malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugét Iblih saboh. Cukôp saban ngon Asiah. Nya, saban ju lagée Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keu di Bang Un ngon Dek Iblih. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keutinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan kan tu'oh timbak na beureutoh that. Nyan saboh peuneugah. Saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak pasal tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe beuh." Soe lé Asiah, juga. Bék tapeugah trang that, ai teupeue lé aneuk miet. Rupanya watée malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bée wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai hana geuboh minyeuk wangi. Tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watée na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bée geuntot peue nyang man. Maka talô minyeuk wangi lheueh geugeuntot. Geuntot pih bau manok, bau manok ruboh rupanya. Mampu tanyong ka meunan lakoe teuh teuteumé dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nya, watée ibeudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bai neuk tamong ibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuhinan jurubah, bom jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Watée jaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, "Asiah hana jeulaih beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh lagée nyan lom, sabe-sabe lagée nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bée mangat Siti Asi. Ah, keu di Fir'aun ka, peue nyang ma, hai ka gantung kloh lah kan. Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan, Asiah. Rupanya geudôh Asiah geujak dong nyan, ijak jutong nyan bak Asiah. Nyan, nyan hinan keu contoh. Bahwa tanda ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureuëng gét bahwa geukirém bak ureuëng, walaupun hana lazem that lagée nyan. Hana musti lagée nyan, tapi keubanyakan lagée nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakée meuáh tanyoe ureuëng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah até ilong pakon lakoe lôn hana gét akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureuëng brok Tuhan. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakée meuáh. Nyoe lakée meuáh mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagée nyang geukirém jodoh Tuhan. Peugawée ngon peugawée geupeukawen Tuhan. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga, tatamong tata-eu pakon. Rupanya peugawée ngon peugawée, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawée ngon peugawée peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, nyo kan? Artis ngon artis. Ureuëng kaya ka ngon ureuëng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang barosa na ureuëng Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid meukeue jeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon ureuëng kaya ngon ureuëng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova nyang geukirém Fortuner di rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapé. Moto meu tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumulai likot. Nyoe kan taijek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak marok, peurumoh tukang kawé, tikat kawé rumoh, boh umpeuet, nyo kan? Hana meunurot nyan. Nyang habéh gura ureuëng geumadé, ureuëng lakée seudeukah, sabe-sabe lakée seudeukah. Meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Meunyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureuëng keumawe. Ureuëng keumawe nan takalon. Ya, hai ureuëng keumawe, nyang geukawe. Meusi geukeumawe idéh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé, ka nyan. Meunyoe meunan geuneuk kawe eungkot krup, na peureulée mata beuraya ubé mata yée. Ha. Meunyoe geuneuk kawe eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, teurabée. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawe ubeuet. Nyan siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pak eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulée beuikab bacé deungku beuraya bacut. Eumpeuen payah peuraya, mata peuraya. Peureulée taneuk kawe bacé, nyan payah boh cangguek. Ya kan? Cangguek keu eumpeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bék rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulée bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purée gantung. Cangguek purée keu eumpeuen tajak kawe yée idéh i laôt. Ék ikab. Ék ikab, meusi glang taboh keu eumpeuen lagée bunoe, tajak kawe yée, ék ikab. Watée takawe yée deungku ka teuntée surée keu eumpeuen, beuraya lom eumpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulée. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulée meulintée teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh, peureulée, jok aneuk bak teungku. Nyoe eumpeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh siangén, nyang putéh, teuisok sidop swallow, ék ta-eu, nyan model nyan jak kirém. Bék enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Geulap masa depan. Teuta-eu jih, teuisok ija teuleukom lagée manyét meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udeb lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutaraba ha meureumpok. Watée tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bék model nyan jok bak teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak eumpeuen kawe. Beuneung beupanyang, hi hapiet, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulée lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang ju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meureumpok teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawe i laôt lam kawan eungkot ban ta-eu cit lam kawan inan, ban meureumpok siap, meureumpok kayée hanya tiek ju keunan bram ju tatiek. Nyan dak meuhana eumpeuen sigoe-goe roh neuh. Muam tarok ju kru ban, man ta-eu eungku ureuëng marok nyan eungku na nyang kan bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meutakot ta-eu teukem, teupeubuet bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan eungkot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meureumpok saboh lam kawan nyan. Siap ban tatiek u Samalanga na meulimong thon u Samalanga, hap iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyak. Alhamdulillah, Ayah. Peue ta alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, Ayah nyan malée gak-gak beuna. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuwah. Siap, jak lom. Na meulapan thon ideh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah." Peue ta, ya? Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, man peue ta teuma? Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe geuh geupeugah jak silaturahmi, Ayah. Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bék inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyan ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bék pèp-pèp inan. Woe, woe. Ya, ni ka ikab, ni ka ikab. Geutanyong lé ureuëng, "Ma 8 thon baru ikab, Teungku?" Hai, eungkot nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureuëng nyoe, nyoe cit nyang ureuëng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jeuet ka meurumpok ngon lôn. Eungkot nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkot seumilang lam krueng ikab sabe. Ha, jan-jan trok meusigoe 3 minggu tina na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ikab barangkaho. Han, trép baru ikab. Eungkot koli laôt payah meurumpok. Tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Masa nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Seuôt lé ureuëng, hai nyak. Let's go. Teupo aneuk lé. Ha, jai. Udeb apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang, beuh. Bak Sinar Baru lah. Bukan, peubuet ka keunan. Hai, deungoe tapeugah tanyoe eungkot payah ikab. Geuseuôt lé ureuëng Pusong, "Hai Teungku, peue payah hampak bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong nyang tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idang. Ha, meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureuëng nyang saleh nyan payah tateumé. Seuôt ureuëng inong, "Ilôn ka na, alhamdulillah, aneuk lôn ka na jodoh, Teungku." Ureuëng nyan bak lôn peukawén, han 2 buleuen lôn nyan ka ilakée-lakée lom saboh teuk siat a-a ilakée. Beutôi nyang suwiek, peue han man bagah-bagah meurumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti, neukheun lé Asiah, "Hai, ho teuntra kah? Buka atong, ci buka atong. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka atong." Rupanya bai buka atong ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka palô. Tajaga bék na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai Algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bék, Fir'aun." "Peue bék, bék? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteuôt lé Asiah, "Hai, bék, bék neujak poh neueu, aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk." "Han jeuet ilawan lôn." "Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teupeulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara." Teuma ureuëng inong ka meuoh bacut bak peugah haba. Man teupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puam. Fir'aun teuduek, kamoe agam cungke balek ju. Ci reuloh deuh, bék ôk sagai. Bai peugah nyan sab, aku rela demi segala-galanya. Mampu dayang ma. Dua lapéh tasot iluweue, ban dua lapéh tasot. Bukai lé, pupuk ka keunan. Ka, rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara, watée trok dalam istana Nabi Musa, deungoe, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watée Nabi Musa, hai neuk miet keu kai mo lé lakée susu. Ua, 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 meunyoe basa tanyoe, ua, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureuëng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ah, ka nyang angkat keu aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta ku gaji. Sibuleuen." Ubena ureuëng jak peutaba teuk susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh han geutem. Rata ureuëng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, geuada-ada hana paih muka culok-culok ju keunan, geu Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuk lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeu-upah bi susu aneuk miet. Geubeudôh gobnyan, gobnyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuak-kuak bi susu, geudeungoe na péng bacut, geujak ju gobnyan. Jak meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungeuk cit ka aneuk geuh, Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adak dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju nungku. Nyang keujeuet neueu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Keu lagée tanyoe, bak mak gob, oh, kok jeumoe teuh. Mak droe dah tatem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk, musim basa tanyoe mantong ék-ék layôn, bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe Teungku, ijih meusi neuk beurangkat, watée neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meu-15 menit ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk layôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meu-15 menit, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagée teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagée sutra janggot jih. Meumahayo-hayon teuh janggot. Mahayo-hayon janggot layôn keunan teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa krueng bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusuet nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom irasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nyan hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét. Keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ié rayeuk, ié ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watée ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureuëng syik nyang keuma teubarokan, meutingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nyan baru, "Aduh, ma, eh. Aduh, ma, eh. Ma, eh. Ah, ma, eh." Untông na geutôi lé ma, barokan na ka hôi-hôi kèe. Teuka sakét ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Nyang keujeuet geupeu sakét nyoe. Ya, rupanya Fir'aun lagée nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét lam utak, sakét lagée keuneuk teusuet nyawöng. Ikheun bak algojo, "Algojo, kacok peudeueng katak neumanyak nyoe." Ka koh takue. Geugrob-grob lam Asiah, keupeue lé nyak koh takue aneuk miet. Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geuteu'oh lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Iteu'oh lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet ié meuyah aneuk miet." Leubeh bak buet yah ilom, sakét that-that. Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh." Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Peue hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutés. Beudôh jak cok teuk méuh, saboh talam. Saboh tapeusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa. Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam méuh. Keuneuk tuléh lam talam méuh. Apui sampéng geutapih lé malaikat. Pam tapih bak jaroe. Pluek lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumèn-mèn di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawo-cawo apui keudroe geuh. Ubé na ureuëng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui pulok lam babah. Bak meupulok lam babah, meututong di lidah, puh, geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong, rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Geubalah lé Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong, bak meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nya, nya roh jak kheun ayah sigoe nyang keujeuet tutong lidah. Nya ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk. Pakat ureuëng meuiman keu Tuhan, na ureuëng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Teuingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulai bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun," ka kheun sigoe, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Iteu'oh lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe kapajoh bu." Nyang keujeuet asai ka lheueh peuen-peuen teuh hanjeuet peugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai ka lheueh jok, nyan hanjeuet peugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn, lôn peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureuëng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe ka kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Rupanya Fir'aun beungéh that, ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, Pasoe lam peunjara. Beudôh Nabi Musa, meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kon plueng ureuëng nyang seutôt Nabi Musa, plueng mandum. Watée plueng paih bak binéh pasi. Ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh tanyong lé ureuëng seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun pih ka iseutôt ngon pasukan nyan. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man? Tagisa u likot maté. Empat laôt dikeue, grob lam laôt ju. Hanjeuet kumeulangue Musa, oh." Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa lôb, beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok di Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. I Fir'aun hana teuingat ilée keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thon padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue nyang hana bi fi keu lôn? Kok lagak jalan, nyang masa Fir'aun lam laôt na jalan. Masa lawét nyoe, ya ateueh jalan na laôt. Hai anco jalan, teuh ujeueng ka laôt mandum ateueh. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt ju na jalan. I beudôh Fir'aun itamong trok jih u dalam, meuyak tiôb dan Nabi Musa. Watée trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulayi Nabi Musa lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih. Iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan, Bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah hai kah meunyoe carông kah. Gob peugah mandum salah. Buhuk pada doa keun. Buhak. Tadong anjék lom. Ka. "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, puta. Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah. Tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé. Watée keuneuk maté barô meuiman." Nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Musa. Fir'aun ka jimeuiman, tapi watée karab maté barô jimeuiman, han geutueng lé, geutôb pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, puta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, teuingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok roh nyan, ya Allah." Sabab kali keudua langsong jih teumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté ku ipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak laboh bak tuasan gob, han lé, han lé. Meunyoe panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé, plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyoe teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Teuingat, han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Ureueng nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kumoh lakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lempap. Ifiti, bak ifiti. Anyai challenge. Bak challenge nyang keu, meu'en tu rok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, kutôp pintoe taubat jih, rintak nyoe jih, krup geurintak, maté kafé jih. Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meudoa watée ciret, meuratéb watée, nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée ciret, asai ka ciret, ka meudoa. Hana pre-pre ciret, hana idang, rak ateueh, uwak, rak yub, brrrr, itibit. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, maha meulipiek ék teuh. Meudoa watée ciret, meuratéb watée, nyan watée geumpa. Goyang. Nyan baru, "La ilaha illallah." Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, hét geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, "La ilaha illallah." Nyang gadih-gadih cok HP ju tuléh, "Gempa." Bak TikTok, bak Facebook tuléh, "Gempa." Ka 15 menit na ureuëng komen, "Pat gempa?" "Pusong." "Brat." "3,4 skala Richter." Nyan 3,4 skala Richter, ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala Richter, ka teumeung peugah status. Richter-Richter je jregen meutepat. Tsunami Banda Aceh 7,8 peue 8,7. Pokok jih di nan ureuëng nyan. Watée tsunami, kon di nan, lé 7,8 skala Richter, mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureuëng geudang ngon honda, pam reubah. Ureuëng geudang bak jalan, pum reubah. Nyan ban geumpa. Bak mé teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watée nyan. Nyan mandum ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iteubiet su, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeuratéb. Ieu ureuëng Aceh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Cina sira iplueng, "Lai, lai, lai." Peue lai ma keu lai? Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu tu. Ha. Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, ngat teuingat keu tu. Han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigaga. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero di ureuëng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi teuh Pajero Tuhan. Watée lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajée teubai. Kok leupie, lagée takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh musabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Tung, tung, tung. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Tung, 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 tung. Na ureuëng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureuëng meuratéb? Pat takuok, eh? Bang musabah ijak ukeue supir, itampai supir. Keudeh jak. Mandum hana meuratéb. Oh, mau lé. Tung, tung, tung. Hana meuratéb. Pajan meuratéb? Tereu lam lhok. Geureubum lam lhok. Ban siga, ban sabah moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, pajeuro ya Allah. Pajeuro ya Allah." Lakoe pajeuro, di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun pajeuro ya Allah, meugeubi teuh pajeuro Tuhan. Watée lheueh bloe pajeuro beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si pajeuro barô, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajée teubai. Kok leupie, lagée takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto pajeuro yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Tung, tung, tung. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Tung, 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 tung. Na ureueng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takuep, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampa supir. Keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meurateb. Pajan meurateb? Tere lam lhok. Geureubum lam lhok. Ban tiga, ban tabang moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya, meudoa watée cirit, meurateb watée ka sakét, ka teuingat keu tu. Rupanya Fir'aun lagée nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe ka meurateb, ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rintak keudeh nyawöng jih." Pruek geurintak. Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureueng watée nyan, ipeugét iboh balsem. Kon balsem caplang. Iboh formalin dipeuawét, ikeubah lam Museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam Museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir bak péng nyan iboh gamba Fir'aun. Ilôn na sajan kusiôn. Ata ijok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab ureueng nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Fir'aun. Ipakat jak lôn, neungku neujak u Mesir. Bak nanggroe Fir'aun ka pakat jak kée, ka jak kah ubah mantong. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Fir'aun. Gara-gara lham Fir'aun, meuseulamat teuk Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa. Umat ureueng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi jih, maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Fir'aun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa ata awaknyan. Nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan cerita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa." Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah teuk siuroe teuk, uroe Tasyu'a nyan uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka ureueng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 19 ngon 10. Na ureueng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhèe-lhèe goe ju keudeh. Maka na ureueng geutamah lom Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhèe uroe geupuasa lam buleuen Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena seulamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon seulamat Nabi Muhammad. Peue cit? Gara-gara lahé Nabi Muhammad geupeuseulamat ureueng inong lé Allah. Nyan seulamat ureueng inong. Geuseuôt lé ureueng agam, "Man ureueng inong seulamat, keupeue kamoe khanduri?" Hai, Gara-gara seulamat ureueng inong na geutanyoe ureueng jahiliyah ka ipoh ureueng inong mandum. Meusi hana ureueng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureueng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri, nyang keujeuet sifeuet ureueng Aceh. Sifeuet ureueng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Nya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureueng jak u blang, na geupeugah khanduri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki bak lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubi padé Tuhan. Maka peugah khanduri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri la, na khanduri laôt kan? Na, pakon ka khanduri laôt? Karena cit udeb di lam laôt, tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan peugah khanduri laôt. Nyan, sidroe ureueng geupaya geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atau geupeugah rumoh, ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khanduri? Meurumpok nikmat. Meurumpok rumoh barô khanduri, peulom meurumpok dara barô. Peuthat treb ka talakée-lakée. Ka lheueh tadownload, hana teudownload. Peusan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siap geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureueng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe geutinggai peurumoh. Rupanya tasambong ju tanyoe. Engka meurumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô, padahai bak gob ka second. I gob ka lhée boh aneuk ngon gob, barô tron, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugét khanduri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba, na khanduri? Ka jameun ka lagée abah nyan, tapeusan bak peue keuh Lazada nyang bak nyan, hék tapeusan-peusan, hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meurumpok. Walaupun ka second cit. Ya, meunan. Meurumpok linto barô khanduri. Alheuh nyan sidroe ureueng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuk. I mak tuan ka meupék-pék, bak geukheun i mak tuan, "Kok bangai meulintée kée, kok brat bangai." Ka 15 thon hana aneuk. I mak tuan pih geupike peugét aneuk miet lagée peugét timphan jeuet tapék-pék meunan. Rupanya dudoe ka na aneuk, watée na aneuk, ya syukur kepada Allah. Watée tapeutreun aneuk na khanduri, khanduri. Nyang keujeuet ureueng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na, nyang keujeuet khanduri Maulud nyoe ateueh nama syukur kepada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah, geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh azeub lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe ka le ureueng hana tuoh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya até keu gasien. Uroe jéh bot lhée boh sajan teubukat langga. Rupanya teuh habéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jéh han kuteupeue peugét, han kuteupeue bantu aneuk yatim teuh ka gasien." Han tatuoh bersyukur, peue ta syukur nyan? Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubi lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watée tapeuleumah ureueng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusi contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureueng inong sidroe. Ka jameun ka keutat galak geukeulong, geuhawa, geuneuk deungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumeung keu Teungku Wahid, sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah, kumeukaô, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah, kuneuk jok iya krong siôn keu gobnyan." Meusi nyoe contoh. Hana, nyoe hana keujadian lom i Pusong. Hana, meutamong meukaô bak Abu Kuta Krueng tan. Ka, rupanya geumeukaô keuneuk jok iya krong siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watée geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju iya krong meunoe geujak u Langsa. Geubloe iya krong lam meuhai siôn, geubungkôh laju lé geu-eu warna nyoe mantap, nyoe lagak. Geupasoe laju lam kado, alheuh nyan malam nyoe abéh dakwah, geujak preh teuk lôn inan bak nyan. "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat, Teungku, seudeukah lôn, Teungku, beuh. Teungku meudoa bacut keu aneuk lôn, beusaleh aneuk lôn, beumalém lôn aneuk lôn, hai Teungku meutuah, beuseulamat iman kamoe mandum, Teungku, beuh." "Gét, gét. Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ka lheueh kumeudoa keu nyan. Siap, sira kuwoe kumeudoa keu gobnyan. Rupanya dudoe kucok tija nyan, sôk ija krông nyan, wak dakwah, dakwah. Nyoe Teungku neuniet pahala keu ureueng chik lôn nyang ka hana lé, gét neuniet keudroe neuh, lôn kusôk mantong. Rupanya kan, paih watèe dakwah lagèe nyoe meusi roh meuundang lom ngon ka, ilôn padum goe ka rheh keunoe lé lhèe goe ka nyoe. Nyoe meusi contoh. Malam nyoe meulôn sôk teuk ija krông nyang geuseudeukah lé kak nyan. Ha, lôn beudôh lôn siap, lôn beudôh lôn dong meunoe. Bak lôn dong nyan na kak nyan lam kawan nyan minan geuh. Geukalon that ija krông lôn. Siap geu-eu. Teuingat geuh, nyan ata gobnyan bi awai. Kira-kira droeneuh seunang geuh pahan? Hai bak dakwah tapeuék ija krông nyan seunang pahan? Seunang. Teuingat lam até, "Alhamdulillah, ata lôn jok geusôk. Alhamdulillah." Teuingat, "Ya Allah, dan ku seunang that lôn, ya Allah, meutrok pahala keu ureueng chik lôn." Malah na teuingat geuh lom, "Lam paih puta kujok siôn teuk keu Teungku, peue bajèe, hana kududuek leumboi." Na reuncana geuneuk jok lom, paleng kureueng seunang geuh ata nyang geujok lé gobnyan tapeuleumah bak gobnyan, nyo kan? Peue lom tapakèk bak gèt kan? Ya, Allah Taala meunan jih. Itanyoe sabe salah. Watèe bak Allah peuleumah ata hana gèt. Watèe nyang gèt talakèe bak Allah. Ya Allah, bi péng buloe, ya Allah, pulan, ya Allah, hawa ku pulan, ya Allah, hawa ku bajèe jah, ya Allah. Siap watèe ék tacop bajèe jah, taduek peulamin ngon bajèe jah. Watèe tajak u kantô ngon bajèe jah, watèe jak u meuseujid ka ngon bajèe oblong. Geumeukat bak keudè inoe di Pusong, beukeudè peunoh barang di dalam, alat bangunan peunoh, busoe di dalam, sumen di dalam, miliaran hareuga di dalam. Tapi geubeudôh geuplueng meuseujid nyang keu ngon bajèe oblong nyan, meutuléh inoe bak rueng, Grek Arko meutuléh. Geumeukat barang peunoh, barang grosir lam keudè, padahai miliaran péng nyan, tapi watèe geujak meuseujid ngon bajèe bantuan La Segar, meutuléh La Segar, hilangkan panas dalam. Hana. Adak meudeh kon lagèe nyan. Bajèe lagak tajak u meuseujid, nyang hana lagak tajak ho laén. Ineuk tanyoe teuh silop meuhai, bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, eunteuk u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh, "Ai, Teungku, pane na, hana pre gadôh silop di meuseujid, Teungku." Gadôh silop, nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid, peue cit silop hantom ijak u meuseujid, nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beu meusigoe. Bah beuijak keudeh. Siap ban tateubiet gadôh silop. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Ci neupike keudroeneuh siat, ya Allah. Bak rumoh droeneuh iteumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh pukul lolo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah. Nya meunan. Hi tanyoe kon, silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa, lôn kalon bak meuseujid tanyoe, peunoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow meuseujid. Geuthan geulet ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukur nyan lagèe nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak, keu lakoe gob. Teujak bak undangan lagak keudeh. Teh lakoe nyang ka geujok lé Tuhan nyoe. Teuh rumoh ngon lakoe, alah ya Allah, Teungku, teuh taeu lagèe bot Myanmar hi. Lagèe tukang ba Rohingya nyan, pakon meunan. Eunteuk ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat eunteuk peudeb Honda, abéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Nyang teujak bak gob, i rumoh jeuet ju meunan-meunan. Teuéh ngon lakoe, tipék-tipék aju, boh geuntang tang nyoe. Boh tomat, inoe pokok jih jeuet pajoh seulincah teungoh malam bak muka. Padahai ikeue lakoe beutari. Nyang keuh, maka lôn peugah bunoe, ureueng tidak pandai berterima kasih. Aci neukalon tidak pandai berterima kasih. Hai, bèk ôh teuk inoe tawoe. Idong mangat inoe, ilôn kulingkeue laôt bak woe. Ka, aci deungoe, bèk ôh teuk. Sidroe u aneuk hana tu'oh berterima kasih keu ureueng syik. Dit na hék geutanyoe tapeurayeuk jih, ka nyan. Ah, meunyoe tapeugah nyan panyang cerita. Ci neukalon. Masyarakat hana tu'oh terima kasih keu Teungku Imum. Ya Allah, ya Rabbi, ya neumanyak nyan. Ka mulai bunoe, roh ku ka sebenarnya ka bunoe, ka mumang rot aneuk peugah gara-gara jih. Oh, neupeuduek jih na keuneuk meudoa teuka. Oh, ya ijak, ijak. Malam-malam Jumat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat maulud, ya Allah, neubi aneuk manyak nyan siat teuk beuteungeut, ya Allah. Habéh dakwah baru teungeut. Saban cit, bukai lé. Ka poh 12 peujeuet han teungeut-teungeut teuma. Nan deungoe beu teuk. Puta terima kasih droeneuh keu Teungku Imum. 5 thon Teungku Imum geuduek keu imum lam gampông. 5 thon. Saboh jabatan gaya. Man 5 thon. Dit na jai ureuëng ka meulinggai lam gampông. Teungku Imum baca doa. Teungku Imum seumanoe. Teungku Imum samadiyah. Ya kan? Kon urusan Teungku Imum. 5 thon. Puta terima kasih tanyoe keu Teungku Imum. Peue uroe na neujok ija krong siôn keu Teungku Imum. Nyoe lakée meuáh kon Teungku Imum yue peugah haba lôn nyoe. Bék tang-tang teuk ka geusah Teungku Imum kon. Ilôn Teungku Imum hana kutusoe lé soe Teungku Imum lam gampông. Ka, sini deungoe. Terima kasih deungoe Teungku Imum. Nyoe ubena ureuëng di Pusong nyoe. Padum boh KK ni Pusong. Na 300 i Pusong KK, meunyoe 300 boh KK, KK, kepala keluarga. Nyoe nyang peukheun ayah lam rumoh. 300. Meunyoe meunan ban 300 tamah aneuk geulom. Ma aneuk geulom pih na, meunyoe tajumlah ureuëng, ka na ureuëng 500 i Pusong. Ka, sineuk teuk nyan 300 mantong tapeugah. Ban 300 droe kepala KK nyoe, nyoe punggong droeneuh, punggong geutanyoe, nyoe ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyoe kan. Meusi maté droeneuh na, bék droeneuh ureuëng inong, ureuëng agam. Watée maté droeneuh ureuëng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum peue hana? Ha, nyoe punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teuh lakée meuáh, lakée meuáh, gohlom teuntée paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntée paih mandum punggong teuh. Hana, nyang saboh-saboh lagak lagée punggong buet, nyang saboh cit ka meutritip ka idong nyan na. Pokok jih ka idong tritip na. Ka iteumé meugantung péng-péng na. Nyan geuluek Teungku Imum, geujak seumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureuëng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe, buleuen puasa, ija siôn sapo, péng BO sapo keu Teungku Imum. Ha, peue puta payah. Tapi hana Teungku, nyan jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan, paleng kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe, berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng nyang hana jituoh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana jituoh terima kasih cit. Hana jituoh terima kasih. Puta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geuchik gampông. Nyang geuchik gampông lagée haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan gobnyan, dubna hék bak geuchik. Kok hék jeuet keu geuchik? Kon mangat that geuchik. Dalam darurat militer, watée darurat militer, nan tuoh udeb bak geuchik, lagée udeb boh trueng lam jeuet keu ureuëng Aceh. Hana geutuho meujak pih bak geuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyang BKO itamong geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik, puam pum ilantak geuchik, ya Allah, hana geutuho tajo geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureuëng sagoe jih, jiteumeung bak geuchik, apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh bak geuchik. Hum, iteubiet awak nyan. Dua malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awak nyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon pak geuchik lom ipoh, puam pum lom geuchik. Hana geutuho meujak pih geuchik. Gaji na BO gobnyan nyang boh soh awak nyan, nyang gaji nyan meukeue boh soh awak nyan teuh. Jra that geuchik. Galom persoalan rumoh tangga nyoe. BO-BO dumpeue bak pak geuchik. Na ureuëng poh 3 malam jak peugah pak geuchik. Mupake ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam, jak geudong-geudong rumoh pak geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, pak geuchik teungoh na keugiatan geuh. Hai teungoh buet surat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe pak geuchik. Beudôh tamong dalam. Puta na pakat. Geukheun bak peurumoh geuh, "Ka tamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bék ilée, teungoh kusut silop." "Beumanyang lom kasut silop." "Bék ilée." "Bagah bacut." Tamong ju dalam. Piôh kheun pak geuchik. "Nyoe meunoe pak geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh pak geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." "Hormati pak geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam." Leupah kon taikat bak saôh keudeh bak tuasan keudeh tatiek bah inan neh. Leungkongkot kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh pak geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakai pih pak geuchik. Hanjeuet pakai peurumoh. Geuseuôt lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakai." Meuseuôt lakoe, nyan neueu Pak Geuchik, peue seuôt? Ikeue droe lagèe nyan seuôt. Peue inong, inong? Sitok salah jih Pak Geuchik. Geuseuôt lé peurumoh, "Meunan peue salah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droeneuh." "Oh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah." I Pak Geuchik lagèe Samadiyah ulèe gaju. Geuseuôt di Pak Geuchik, seungab, geuseuôt lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Até glang napa Pak Geuchik? Kan Geuchik kèe meusikrek kalau buah haba salah kèe. Nyang leupah, nyang paih model keu ngon mini-mi tahamboi. Ha, ni, nyan dub hék jeuet keu malam uroe raya nyang paké u rumoh Pak Geuchik jak. Pakon teupeue Teungku, ayah tuan lôn i Kuala Idi, i Kuala Idi, Geuchik almarhum. Poh malam uroe raya trok nyang paké. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat. Ci neusidang droeneuh Teungku siat." Hana kudoh sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyang teupeue pih. Nyang na tiep uroe tateunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeuet lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun, sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong Geuchik lam keudè sab dan Bapak Geuchik. Nyan awai meukode ju, "Hai, kupi boh manok Geuchik beuh, lôn bayeue." Thôb ladeh, rukok saboh beuh, samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka Geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureueng po keudè pih lagèe haba nyan, sabé-sabé geupeupré, hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong beupeupré, ié keu Pak Geu. Ha, ho neuh Pak Geuchik malam nyoe ka geubantu neuh. Jameun, uroe nyoe na lom mantong. Pat takue. Ipreh Geuchik, meunyoe hana geutamong Geuchik, hana ijak ie lé. Ipreh trok Geuchik. Meunan trok Geuchik, kupi boh manok saboh beuh. Koh bak péng nanggroe. Pokok jih Pak Geuchik ngah keu peutimang-peutimang péng nanggroe nyan. Abéh péng-péng ma di gampông pih. Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, adak meudeh balah jasa, sigoe-goe balah jasa Geuchik. 5 thon, na nyang dua boh periode 10 thon ka jeuet Geuchik. Beudôh aneuk muda-muda. Hai, Geuchik karab abéh nyoe beuh. 3 buleuen teuk Pak Geuchik, 3 buleuen teuk masa geuh nyan. Pok göt ka, nyang seulama na geuh nyan, geu jalan-jalan, geu peugah nyang barokon bak aleue mandum nyan. Ureueng jih bapeuen habéh patah dum nyoe ka butron mandum, nyang seulama Geuchik nyoe. Nyang beureh that Pak Geuchik nyoe. Hai, toh péng nyoe 1 juta. Keupeue 1 juta, jok ju 1 juta, ya, tajok kado saboh keu Pak Geuchik. Bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, ban taeu péng, oh ma, karab bèe 400 juta. Abloe Pajero Sport ju. Bungkôh ju Pak Geuchik. Nyoe terima kasih kamoe Pak Geuchik, 10 thon droeneuh jeuet keu Geuchik lam gampông. Hana sapeue na bak kamoe, Pajero Sport saboh keu droeneuh Pak Geuchik. Ya, beuna, ci lagèe nyan tinggai. Nyan meunyoe lagèe nyan ipeubuet lé awak Pusong, ho ka Pak Geuchik, ho Geuchik. Kali ukeue piôh droeneuh lôn duek Geuchik nyoe. Pi Pajero. Pat takuok nyan. Nah, ni, meunyoe meunan balah jasa nyan nyang tuwoe geutanyoe, le that tanyoe. Idroeneuh ureueng inong, puta syukur droe beuterima kasih keu lakoe. Ureueng jih hana lakoe, neulakèe beuna lakoe bak Allah. Ci neukalon teuk, nyan ngon lakoe nyan. Watèe gohlom neumeukawen awai, umu droeneuh neumeukawen umu 20 thon. Na deungö? Umu 20 thon neumeukawen, yoh gohlom neumeukawen, soe bibu droeneuh. Watèe lahé droeneuh u donya sampoe umu 20, soe bibu? Ma ngon yah bibu. Uroe nyoe umu 50, umu 60. Nyan, meunyoe umu 60, 40 thon umu. Ureueng jih 20 thon geubi bu lé ma ngon yah teuh. 40 thon soe bibu? Lakoe, 40 thon geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong, na eungkôt-eungkôt lom. Dumpeue leungkap. 40 thon geutanggong lé lakoe. Puta terima kasih droeneuh keu lakoe. Dubna hék lakoe. Geuseuôt lé ureueng inong, kamoe inong kan hék cit Teungku. Beutôi. Tapi hék droeneuh ureueng inong hana rayeuk resiko. Hék kamoe agam meuresiko. Hék ureueng inong buet-buet thot. Ureueng inong kan buet-buet thot. Seumeurah nyoe buet-buet thot. Rhah lé uroe nyoe, adèe lé gosok lé teuk malam singoh, rhah lé lom, lé nyan adèe lé lom, gosok lé lom. Keu nyan sabé-sabé. Anco ija nyoe, bloe ija laén lagèe thot lom urusan. Magun kan buet-buet thot, ya kan? Magun lé beungoh nyoe, cok uroe magun lom, seupôt magun lom, singoh beungoh lagèe thot lé lom. Kan magun buet-buet thot sabé. Alèh nyan tanyoe ureueng inong seumampoh, nyang kon bubuet sot, sampoh lé, rhah pingan, ata-ata sot, leutarah tagom lé bak rak, habéh tapinah ayat, nijak aneuk miet, cok lé glah nyan, jieb lé ié lom, cok lé pingan, pajoh lé bu, kuto lé lom, rhah lé lom, ngeulat lé lom bak rak. Nyan kon sampai meunyoe dua macam barô piôh. Yang pertama maté, yang kedua kiamat. Nyan buet droeneuh ureueng inong, tapi resiko hana rayeuk. Hana rayeuk resiko. Peue ta resiko ureueng inong? Meusi teungoh geusampoh broh i rumoh. Broh, broh, broh. Uma teungeut that. Keubah peunyampoh, ya éh. Taéh ju atau tapeuteun-peuteun beuôt siap, taéh ju. Jeuet taéh meusi teungoh jeuem. Atau taéh ju ilèe siap teungoh jeuem, tabeudôh, ya sambong lom sampoh. Jeuet lom, kan? Meusi seumeurah. Uma teungeut that. Jeuet éh. Ya neueu buet ureueng inong. Kamoe agam, pat i darat keureuja, supir Hiace. Ba moto Medan Banda Aceh atau Langsa Banda Aceh. Taba moto ka troh lam Seulawah keudeh. Keuneuk teungeut that, jeuet éh ateueh sitior siteungoh jeuem. Hana paéh. 2 minét teupet mata, hiep teupet mata. Paih bak tutu seuneupet, bak hantu si Halimah. Nyang keu ngon si Halimah aju meureumpok. Ikeu Halimah, kam tamah ngon lom. Jak keunoe ju Bang Yan, jak keunoe Bang Yan. Nyoe kenalkan Dik Halimah. Man siminét teupet mata, 130, iplueng moto, blum lam jurang, pruk jaga, lam kubu. Neueu kamoe agam, resiko. I kamoe agam ya éh u i gampông, éh u, bak u kok manyang-manyang, nyang miyueb hai pupah lé gob, ipok keurôi. Nyang manyang teungku éh, teuma ban siap ban taéh, itamong broh lam mata bak tatarek peuleupeue atau na ié dalam. Rupanya ban lheueh ujeuen ka dua uroe maté keubah ié, plak meutarek ceunie glu, hum rhot. Meunyoe rhot nyan hana teuhah ceuntra payong, kon teuhah cit meutroe kubu. I kamoe urusan ngon kubu saja. Nyan eu resiko kamoe agam. Jak u laôt, roh meudang bak len kapai. Rupanya lampu maté, ihambo lé kapai malam. Droeneuh Samadiyah tugaih rumoh. I kamoe agam ideh yak nom-nom yè madeueng ideh yak kalah-kalah nyan. I droeneuh ureueng inong mangat i rumoh neupajoh bu teunang, neutoh ék mangat. Pakon teunang? WC na meugok-gok, i kamoe i laôt. Bu pajoh meujungkat-jungkat, toh ék meujungkat-jungkat. Iji meunyoe toh ék mantong hana meurasa, sang han meurasa udeb. Pakon ureueng cukôp lagak-lagak ipeugah WC ureueng kaya-kaya, ka manoe cukôp lagak, padahai ék itoh i dalam. Raja Arab, kapai raja Arab kan WC meuh ipeugah, meuh ipeugah, padahai ka ék cit i dalam. Ah, neueu meuh ipeugah. Keupeue peugah lagak-lagak WC? Até toh ék beumangat. Mai kamoe jak u laôt mangat toh ék. Hinoe i darat, teungku meunyoe i darat siap tajak ngon moto. Watèe sakét ék takheun bak supir, kapeudong siat bak meuseujid beuh, kapeudong siat bak galon. Mangat teunang tatoh ék. Mai laôt teungku lam bakat, jeuet takheun bak pawang, kapeudong bak galon siat beuh. Ikheun lé pawang, ngon jerigen kuintat jeuet. Nyang keu lam meujungkat-jungkat nyan toh ék. Ureueng lam pukat langga 40, tanyoe sidroe toh ék, 39 teuk ho mata, ci neupike that. 39 kali dua, dua-dua neuk mata sapo. Maka teuh tanyoe mantong mandum ié, ék mangat peurasaan. Ma watèe ka trok keunan hana meu'en ba lé peurasaan, peurasaan cit bak TPI ka takeubah. Mantong ék keunan, ayah teuingat laju, nyang paleng kureueng teuingat, ata kah ka saban cit ngon ata kèe. Ka nyan sagai urusan, meujungkat-jungkat teuk. Watèe ék ineuk teubiet, watèe nyan isinthop lé bakat. Hiet, ék karap teubiet, maka bak that lé lom. Ci neutèh droeneuh i rumoh, watèe sakét ék neuék lam ayôn. Neukheun bak aneuk miet, ka ayôn meudua jeuem keunoe toh ék lam ayôn. Iteubiet ék neuh. Ci neupike keu lakoe neuh siat. Neupike siat, neupakèk, nyang ata nyang ateueh takue nyoe neupakèk siat. Nyang hék lakoe. Lakoe neuh lam angén ideh, ujeuen malam. Watèe uroe jitot lé uroe, masya Allah. Ateueh seungka bot han jeuet tagilhô. Nyang ban tutong. Watèe ujeuen ho tajak mak. Maka lôn kalon ipeuleumah bak HP teungku, hana lôn tuwo-tuwo rot ie mata. Watèe ujeuen na ureueng agam lam bot ai mi, ulèe geuculok lam plastik, punggong bulut teungoh geuh. Oke. Ujeuen-ujeuen keu pokok jih ulèe sagai hana bulut ka jih keu nyan. Maka saban lagèe tanyoe toh ék ipusong jameun. Na teuingat ni awai ipusong. Ah, teuh toh ék plueng amina pasi tarek jakrong asai tutôp muka ka bèrèh laén, oh, mi. Ya kan? Ah, tapi ka han meurasa ni, uroe nyoe ka barô hana lé ata nyan. Uroe jih jameun ka lagèe nyan. Nya, ci neubayang teuk lakoe ni di lam bot. Nyan hék kamoe agam, masya Allah. Tulak moto meu-u kamoe i darat ideh, meuputa-puta lam blang. Siuroe meuputa-puta, mulai beungoh 7.30 seutat, seupôt poh 6, na nyang ka ibang mugreb barô geuwoe. Geulet moto meu-u maté ma geuh han geuteumeung, moto meu-u ikeue geuh nyan ilikot pajan meureumpok ma. Idroeneuh i rumoh neucok beudak syab ma neuboh, Wardah neuboh. Ipatéh Wardah, ikamoe ngon moto meu-u Wardi hai ipatéh. Idroeneuh ureueng inong lagak-lagak hi neueu muka, neukan putéh-putéh muka droeneuh inong, ci eu muka kamoe agam, ci neueu ateueh lôn, neueu ateueh lakoe neuh saban hi. Saban. Memang teunaseb that udeb kamoe. Nyan ban kamoe. Maka ci neueu bak dakwah malam nyoe, ci kalon ureueng inong blah ranoe, ipak ureueng inong blah radeh, ho trok ipak ilikot ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Pasti bak dakwah ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak kuliah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ramé ureueng inong. Sipat nyang han ék neukoh le kamoe agam. Pasti le ureueng agam. Nyang keu lam peunjara. Lam peunjara agam mandum-mandum. Man pakon ramé ureueng agam lam peunjara? Ci neutanyong sagai, ci neutanyong tu, peue tatanyong, man tatanyong, tatanyong sidroe ureueng agam. Bang, pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka u likot, Teungku. Man peue kasus? Hai peue-peue kasus, Teungku. Sabé, Teungku. Man peue jeuet meukat sabé droeneuh? Nyang keu kumita udeueng pih han meureumpok. Reuncana ulôn mita udeueng, Teungku. Teuma lagèe abah nyan, Teungku. I peurumoh, Teungku, hai kupike, Teungku. Pakon? Ilakèe HP, Teungku, sabé. Man HP urusan ilakèe keupeue neujak meukat sabu-sabu droeneuh, meunoe, Teungku. Ilakèe iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot, Teungku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh, kon, memang watèe nyan kupuwoe kon boh apel nyang, nyan ilakèe nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe sigoe, Teungku, roh boh tutui kupuwoe. Igeulawa HP untông na kuelak, lam han paih bak muka ku. Ha, kududoe kupeulewat sigoe, Teungku, siteungoh kilo lewat. Bak sigoe teuk lé nyang ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah, Teungku. Padum thon ipeugah, Bang? Ipeugah, "Hom, Teungku, lé 25 thon," ipeugah. "Gèt, seulamat, Bang, ulang tahun." Nyan teukan teubiet teungoh neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu cetak meu 25 boh, Bang. Kalender keudroe di dalam, han peugah teubiet. Datang nyang tagoe jih, "Droeneuh, Pak, agak ka tuha bacut ureueng. Man peue jeuet keunoe?" "Ilôn haba nyan, Teungku, korupsi." "Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh, Pak, péng masyarakat?" "Lagèe haba nyan, Teungku." "Pakon droeneuh, peue kasus?" "Lagèe haba nyan, Teungku, karena hai korupsi, Teungku. I peurumoh ku ilakèe." Hai peugah hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén kai pakai Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe, Teungku. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah. Hai tu, Teungku. Beu Alphard, kutakat teupeng gampông ureueng nyan, kuramah ju, Teungku, deh 2 miliar. Ha, ma padum thon, Pak? Hom, tang mungken hi na 25 tiap apa ya? Meunyoe kon 25, 22. Seulamat, Pak, beuh. Ya, insya Allah, tamong Alphard, teubiet ngon Al-Fatihah ngon moto ambulan teubiet. Meunyoe meunan ci neukalon kasus kamoe agam cukup rayeuk resiko. Ureueng inong han teupeue pih. Nyan neukalon. Ureueng inong, di ureueng inong mangat that bak buah bak lakoe, "Bang, ilôn meunyoe na raseuki taloe jaroe tamah laén. Bang, ilôn meunyoe na raseuki taloe takue, Bang, meunyoe na raseuki taloe keuieng, Bang, ilôn meunyoe na raseuki Vario, Bang, saboh. Meunyoe na raseuki Escudo, Bang. Bang, meunyoe na raseuki beko, Bang, beko-beko yue bloe." I lakoe ka tusut leubo keuh. Nyang keujeuet mi kon. Watèe neuéh malam, neudeungoe lé. Nan deungoe bèk udeb. Watèe neuéh malam, bèk awai that neuéh. Droeneuh ureueng inong bèk awai éh. Nyang kana lakoe. Nyang kana lakoe, bèk awai that geuéh malam. Neupreh beuteungeut lakoe. Neueu ateueh lakoe, watèe lakoe ka geuéh, ka meukuwie, neukeunong kipah angén, kan? Iluweue-iluweue puntông. Ngon pijut itam. Meukuwie. I babah hai treun. Lagèe rusa roh laréng. Watèe neueu lakoe neuka meunan kan? Neuduek bak ulèe lakoe, neubaca doa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun, waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana, hai Tuhan, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, lakoe kamoe, wa zurriyatina, peurumoh-peurumoh kamoe, biasa ureueng nyoe ureueng agam baca, zurriyatina, zuriet kamoe, cucoe kamoe, aneuk kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata watèe kamoe kalon. Meunyoe seunang mata, seunang até, watèe seunang até, seunang mandum. Ya, nyang keuh nyan. Ya, nan deungoe mi. Teuneue teupeurong lakoe, beuna tingat bacut. Ya Allah, nyoe gara-gara cangkôi cap burông nyoe. Alah na beko tuha nyoe, ya Allah. Lapan kamoe rumoh, ya Allah. Tujoh aneuk miet, lôn sidroe, ya Allah. Lapan kamoe nyang keu beko tuha nyoe, ya Allah. Adak pi paket kureueng-kureueng bacut, teuklok meunan pepel. Nyan kondisi meusén hana göt lé. Neupeuampôn dosa beko tuha nyoe, ya Allah. Lapan kamoe ibu-ibu, neubi beupanyang umu beko tuha nyoe, ya Allah. Ah, meunan ju ilèe paleng kureueng ilèe. Hai, walaupun kon lagèe nyan kan, tapi beutingat jasa. Nyan dum hék lakoe, maka beutingat jasa. Nyan keuh makna syukur kepada Allah Taala. Ya, berterima kasih. Ya, ci neueu mi eu. Na tanyoe lheueh tameukawen kan, barokon yoh ngon ma ngon yah, nyoe lakèe meu'ah contoh. Na watèe ngon ma ngon yah tu, watèe taduek ngon ma ngon yah tu jameun jok rumoh bak meuria. Itanyoe pidie kon trieng teupeugah kan? Na tingat neuh, trieng geupageue keu bintéh rumoh. Tameh bak trieng, meujan bintéh cit bak meuria. Nyan neukalon, uroe nyoe ka kaya geubri lé Allah udép ngon lakoe. Taéh malam tinggai remote AC tinggai teugon. Teusu'um ciap tateugon remote, hi, leupie AC. Uroe nyoe ka na AC, watèe ngon ma ngon yah tu uroe nyoe cit AC yub mah. Iya AC limpap nyan pi sampai mana?